Ah, Joseph, komm mol kucken, wat ech hei fir e schéinen Dichte-Cocktail hunn. Wow, gäil. So, däerf ech maachen? Nee, ech brauch deen nach. Ech hunn nämlech e ganz coolen Challenge fir d'Enseignanten. Hei am Challenge geet et drëms, en dichte Cocktail mat méiglechst ville schéin definéierte Schichten hinzekréien. A wann Dir Enseignant sidd, aus dem Secondaire oder awer aus dem Fondamental, an Dir hutt Loscht mat Äre Schüler iwwer Dichte ze schwätzen oder Pipettéieren ze üben, da bleift drun. Ech weisen Iech puer Iddien, wéi der dësen Take-Off Challenge liicht adaptéiert a mat verschiddene Schwieregkeetsniveauen an Ärer Klass kënnt nomaachen. Ëm wat geet et also elo hei an dësem Challenge? Majo, déi Persoun oder Ekipp, déi no 10 Minutten de Cocktail mat deene meeschte Schichten huet, gewënnt. An natierlech, wa lo eng Persoun innerhalb vun deenen 10 Minutten all d'Faarwen iwwernee geschicht huet, dann ass déi Persoun gewonnen an den Challenge ass virzäiteg eriwwer. Wat mir esou flott fannen, ass, dass et hei eben net just ëm Pipettéiere geet, mee et ass gläichzäiteg och e Logikrätsel. Dir gitt äre Schüler nämlech just dës 5 Reagenzglieser mat deene verschidde Faarfkombinaisounen. An anhand vun deene mussen si elo erausfannen, wéi d'Léisunge richteg iwwerenee geschicht ginn. An de finale Cocktail hei, dee gesinn si natierlech net. Eng Reegel ass, dass nëmme Schichte gëllen, déi dës original Faarwen hei hunn. Wann si elo zum Beispill eng brong rauskréien, dann heescht dat jo, dass sech puer Schichte vermëscht hunn an dann hu se et net korrekt gemaach. Eng aner Reegel ass, dass all Faarf just eemol gezielt gëtt. Ech hunn hei ënnen eng gring an hei d'Iwwergäng sinn och bësse gring. Ma déi gréng gëtt awer just eemol gezielt. Dësen Challenge kënnt der ganz einfach un den Niveau vun äre Schüler upassen. Am einfachsten ass et, wann der d'Faarfkombinatioune sou gitt, dass d'Reihenfolg schonn op der Hand läit, dat heescht sou wéi se iwwertenee geschicht ginn. Den zweete Level ass deen, deen ech grad gewisen hunn, mee och do kann een nach bësse méi schwéier maachen, andeems een ee Reagenzglas nach ewech hëlt. An de schwéiersten Niveau ass deen, dee mir an der Show haten. Do hunn d'Kandidate missen hir Zockerléisunge selwer umëschen, an zwar ouni Rezept. Si kruten d'Uweisungen, Maacht ee Cocktail mat x Schichten an dir hutt dofir Waasser, Zocker an Liewensmëttelfaarf. Dann dauert den Challenge natierlech bësse méi laang an et kann och scho mol eng gutt Sauerei ginn. Eng Lëscht vum Material, wat Dir Äre Schüler sollt ginn, mee och wat Dir selwer fir d'Preparatioun braucht, déi fannt der ënnen an der Beschreiwung vum Video. Fir Iech elo d'Preparatioun ze vereinfachen, hu mer e puer Tipps. Wann Dir selwer d'Zockerléisung preparéiert, ma dann mëscht Iech als alleréischt eng maximal saturéiert Léisung un. An dofir braucht der een hallwe Liter Waasser. An doranner léist der ee Kilogramm Zocker. An am beschten huet der natierlech waarmt Waasser, da léist den Zocker sech méi séier. Wann dir elo 6 verschidde Faarwe wëllt maachen, ma da kënnt an dat éischt Dëppchen just Waasser. An an dat lescht Dëppchen kënnt de konzentréierte Sirop. An déi aner Dëppercher, déi hunn ech elo a Fënneftel agedeelt. An dat éischt Dëppchen kënnt ee Fënneftel Sirop. An de Rescht fëlle mer mat Waasser op. An dat zweet Dëppche kommen eben 2/5 Sirop an de Rescht Waasser an esou weider. A wann der dann är Léisunge fäerdeg ugemëscht hutt, da kënnt der d'Faarf dra man. A sidd do nëmmen net knéckeg, well d'Schichte gi réischt schéin an definéiert, wann der gutt vill Faarf dra mat. Fir déi giel benotzen ech hei zum Beispill bal een halleft Dëppchen. An zum Schluss musst der dann natierlech och eng Kéier testen, ob är Léisunge gutt sinn an dir maacht de Cocktail eng Kéier selwer. Sou, a lo Joseph, kanns dech maache komm. Yes! Wéi eng ass déi beschte Schicht? Ah, ech géif soen déi blo. Ah jo, 't ass just Zocker. Bon, iech wënschen ech lo ganz vill Spaass beim Nomaachen.